Chini sit-in demonstration, sit-in demonstration o phai manjak phainai chini joto bedekni adongrok, warriors rok, tei phai manjak phainai chini juda juda amchaini party ni warriors rokno jobani chibai yapharwi ani kok thaisa thainwi sanai. Ang tini kok sanai kok tongmaya. Chini senior MDC, chini takhuk okra Da Robiano Sauni second day o se boktwita wngnai. Ang khub bwkha hamya wngkha, phaiya hinwi tongma sai. Borok obostha no thangnai. Ang Modi songno twi ma chirikya hinwi aro thangnai. Aboro phai aswk phaimani pore Sao nwng kok sai oro kutung man lako. Ani khub dharona, ang jeno prostut babaro boktwita khai babo khai mannai. Ani bagwi boktwita kha kono somoi prostut kibo phaiya. Hima oi saka bwsani kha boktwita ni mano. Tini chini mo gono obosthano Jara phai manjak phainai chini takhuk tei bukhuk chongrok. Gono obosthan chwng tangwi ma khai. Onek borok chongnai chwng tini gono obosthan oro khlai borok tang mannai. Chini bo YouTube rogo, Facebook rogo live thang tongo. Chwngno kebengnai rok borok kintu chwngno nai tongo. Norok ta chongni. Chwng oro boktwita ri tongo, chwngno kebengnai rok kisa tabuk phada salok borok chwngno naiya hinwi. CPM party office o melar maso TV kotorma khe tang naiwi tongo. BJP office o nai tongo. Tripura State Police ni Intelligence Branch Office o oro khobor tonaharono borok Facebook live rwi borok nai tongo. Nini SP theke IG level ni somosto officer chwngno kintu scan khlai tongo. Bini bagwi ang sana muchungo, chini sit-in demonstration is a very important movement. Mo movement Khumulwngo achugwi tongphano Narendra Modi ni khulwo achuk abo ek nombor din choba mangnai. Chwngno chini bwkha sawai. Jat dongso khaimani, jati dongso khainani, chwngno kebengnai rok borok puila chini ha seknai, ha segwi paikha. Tarpore bwrwi cherai borok seknai, ha bai bwrwi chini dokholo kwrwi khai, tam tong si ba tei. Nok nungya bwle, bihik bwsai kok banglai kaklaima se, bwsai chuak nungmang kaisa cinema o ang thwima nukha Rajat Khanna nai. Ha? Abo cinema porjonto khai phunukjak khai te. Bini bagwi chwngno kebengnai rok, chini ari rok borok siwo, jaga dokhol bai simengya, bwrwi cherai porjonto borok dokhol khainai. Ang jaga jaga ma sa. Abono kasunani daitto ang Animesh ni ekai. Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, chini borom gwnang Maharaja ni, bini saichungni choba bai aboni. Chwng pal miliwi 19 hodani borok Tiprasa, chwng bwsai pal choba khaikha abo chwng kasui tongnai. Ar bwrwi rokbo ma hwnai, bwrwi rokbo ma hwnai bui jeswk phano chwla kaham phaito, ar samung kaham bai, chehara kaham bai lang thangya. Bobono bongma hamjaknai. Bo ani mwkhang hamyani, athwngwi mwkhang hai phano bo ma hamjaknai te. Abo se jatiyotawadi. Ha? Khoroksa khoroksa borok jodi chongthai, ang bwrwi MA pass, ang PhD khaijak kaijaknani, abo khe lekha pora se hamjak, abo jatino hamjakya. Jatino hamjakma porichoy rina hwnkhe, ang MA pass phano jodi Ani dophani bisingo ang hai nationalism bai songsar khainai, chwla mankha ang BA pass bai phano kaijagwi ang proman ma rwnai jati hai bisingo thang bai. Bini bagwi tabuk tei bukhuk chongra ang sana muchungo. Khumulwng andolon bangma hai sara chini Tripura rajyo o chwng movement ma khlainai. Delhi o thangmani Ang movement nangkhai ang sasao, chibuk bokhorok jago, O chwng Maharaja khai desh no chabna naio, jati no chabna naio, buma buphang sak saka chai, Chinese mobile kom damni paiwi chwngno swi musuk hwnairok Greater Tipraland thaiphuru boro tongnai no uansuk di hai se. A borokno chwng uansukna nangnai. 100 jon borok tei ang andolon khaimano khebo khlai khai se. Abo bai buisama hai mayung khitrogo swi swngphano mayung ni bung nungni hai se. Ang bo swi swngwi naikha abo wngya hai se abo. Ang khan kokno sa ma sao hai se. Aro ang tini Narendra Modi no sanai chwng, Amit Shah nokla gaya thang chwng chiriknai. Khlai tongnai. Dopha jebike tongo, lokho lokho borok jekhane chini bagwi bwsai tongo, khorang yachagwi tongo. Norok bigra khangra borok rok, ang bo bigra nokni borok rok, bohogo mai kwrwi mano takhuk rok. Pal yak longlai jokhon thansa wasti sakai, a thansa no kasunani khomota. Bharat sorkarni kamantwi TSR to dure thak, Indian Army ni phan chwngno doi ri maya hinwi jodi chwng andolon khaikhe, a Greater Tipraland borok chwngno ri maya. Ar andolon sara nokla achugwi, tokti bisingo habwi, AC bisingo achugwi, andolon sara chukti bai, o phataro sini thang thangwi buino nalis riwi, boktita riwi YouTube o aswk bwsa khe phunugwi, takhuk rok ang nukya kho itihaso, kuno dabi adai wngmani, kolom twi ma khiklainai, mai chaya ma tongnai, lama ma kasunai, nangkhe ma bulainai, nangkha hor ma lainai, ahai khe dabi adai wngmani. A bini bagwi nasigwi no. 19 bochor politics o siri nasugwi ma tongkha jora jora. Jora jora sajak khe chwngno MLA phuru porjonto police ni IG, DIG rok sajak kha, Animesh Debbarma no greptar khainai nai. Tangwi ani oporad tamo khobor tongo nwng hani birudde jara samung tangnai rok bai nini kok salai. Bui kok samano ang mwthak mano hai da. Kebo ang telephone o kok saka, ang mwthak mano hai da. Ai ke porjonto MLA rok porjonto chwngno sikri sokrok khaio. Chini hajar hajar borok ugroponthi snamwi kok mwthak jakha. Uno bichar. Biswajit Debbarma thwi baikha, mung sok laikha, tini porjonto ekjon borok khom khom romwi borok punishment rwmani kunu itihas kwrwi. A bwkhani dukho jodi keboni tongkhai, come brothers and sisters, let us get united. Nanglaikhe Delhi ni parliament jora thangwi chwng. Jora thangwi thangwi ma phainai. Modi ji aap denge ya nahi denge aap bataiye. Chini oro wansani birudde bo kok ya, Bihari ni birudde bo kok ya. Modi ji aapka Gujarati ke khilaf bhi hum nahi hai. Humko sirf adhikar chahiye. Chini je rights tongmani, wo adhikar humko de do, bas khatam. Nwng desh ni pradhan mantri to, ang tamo apotti tong. Phir aap BJP aiye, Congress aiye, chini hao chini adhikar kwrwi kha. Ekta borok romjakmani thana o thangwi case wngo, murder case ni. Ekta police officer no sanani khomota chini kuno neta rokni thani. Tangwi kwrwi moha swngchar ni hai. Moha ni sason chini thani kwrwi kha. A sason no tubumani bumung no Greater Tipraland. Tabuk oro bwrwi cherai rok kwbangma phaijak. Borokno swngnai, Tipraland bai Greater Tipraland tam parthokyo? No bujiba Tipraland bo kok no, Greater Tipraland bo kok no. Aborok tam sana nok sai man. Toksa bwsa mo sai chamani Tipraland. Ar tokla uras, tokla raja, bahan chala khai Greater Tipraland. Nwng ki toksa da chanai na tokla? Ar Tipraland bising khe ADC bisingo chini sanmani Tipraland, kintu Maharaj ni imang aboya. Maharaj ni sanmung khe ADC ni phataro bo jekhane jekhane Tiprasa rok tongo, ek phuta jaga bad thangya tei joto jaga no khobwi je Tipraland ni a Greater Tipraland se chini sanmung. Sana to kwbangma kok tongo. Oro YTF ni president ang tola no asukjak hinwi no nukya. Ano jara bwsli bai kogwi prai bo onek isara receive ka sir. Boktita bara ridi hinkha na tebo log ridi hinkha abla ang sini aite. Chosma kosom thupjak. pant kosom kanjak, ang swngkha bono, "Raja kosom chumung na nwngba kosom wng thang na haya?" Kintu ang le raja bai tongmani tongma, bono kosom chumna swrwngkha hai. Abono soi hai. Maharaj bai tongna Maharaj kok ma khnanai. Maharaj chini leader hwnkhe bono chwng ma maninai hai se. Onek borok tini bo Maharaja no chini raja hinwi maniya. Bumung khui babu rok hinwi porjonto hwnwi tongo. Borok no ang koinai hai se. Bul jotoni no wngo. Jati thansa mangnai, dopha thansa mangnai, thansa se chini phan wngnai. A thansani phan bai se chwng nini ani tongthai. Thinangni bagwi chini tongthai chwng swnam klangnani a Greater Tipraland phai sok phainai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwngno belai belai hambai yaphari. Ang tini tei kok kwbang saliya, meeting bo tong 12ta o fix khaijak. Daro biyano bamwi bamkhorok da kan hinwi se bwrwi rok bwskango mo boyoso bamjak hinwi lasi se microphone ma rok se wai. Tei kwbang kok saliya, bo ano tei bamkhorok bamla thangsinai yang khwnao phai kaisa bo ang sao yang sodor North ebong Mandai Tandai ni borok khwna. Oro kuthum lainani kok khwnao taisa phai kok sabai sabainai khwna. Abo ang bwkhao tei kuno sondeho kwrwi kha je gono-obosthano chwng kok ma sanai khorang ma yachaknai bini bagwi chwng ma ma phainai. Belai belai jotono hambai tei chobani chibai tei waisa yapharwi ani kok ang oro mwthakchina. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.